finally mi a go get fi roll out pon mi bicycle. Ryan, Ryan, weh yuh a go? Jamie, just leave mi alone and seh a bicycle mi a go ride. Ryan, if yuh nuh do yuh chores dem, mi a tell Mommy. Mi cyaan bother wid Jamie, yuh know, man. 'Cause from morning mi a do chores. And then him a come talk bout him a tell Mommy pon mi. Man, mi nah tan up and tek it. Well, if yuh nah tan up and tek it, yuh better siddung, because mi a tell Mommy pon yuh. Pon mi? Yes, yuh. Back weh. If yuh ever tell pon mi, mi tell Mommy seh yuh did a eat out in Milo. No, mi nah bother tell.